Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwert d'Kleeder an dat ass eng Übung vum Myriam. Villmools Merci Myriam fir deng Hëllef. D'Schwammbox, no riets, no riets, no riets, Stopp, dat ass d'Schwammbox. De Pullover, jo, wësst der wou et ass? No riets, no riets, no riets, Stopp, no uewen, dat ass de Pullover. D'Schong, Ah, dat ass einfach. No ënnen, Stopp. D'Blus, no riets, no riets, Stopp. Dat ass d'Blus. De Rack, no riets, Stopp, no ënnen, Stopp. Dat ass de Rack. D'Box, no riets, Stopp, no uewen, dat ass d'Box. D'Jupe, no riets, no riets, no riets, Stopp. No ënnen, dat ass d'Jupe. De Reemantel, no ënnen, no ënnen, Stopp, dat ass de Reemantel an dat do sinn d'Stiwwelen. D'Hiem, no riets, Stopp, no uewen. D'Kuerzbox, d'Kuerzbox, wou ass d'Kuerzbox? Ah, no uewen, Stopp. An dann den T-Shirt, no riets, Stopp, no ënnen, dat ass den T-Shirt. D'Kap, no riets, no riets, Stopp, no ënnen, dat ass d'Kap. De Paltong, no riets, no riets, no riets, Stopp, dat ass de Paltong. An dann de Kostüm, no riets, no riets, no riets, no riets, Stopp, no uewen, hei uewe riets, dat ass de Kostüm. Turnschlappen, no riets, Stopp, no ënnen, Turnschlappe sinn hei. Sou, lo hu mer se alleguer. Da kucke mer, ob dat och elo esou stëmmt. Et ass e bësse vill. Text. Maja, da verbessere mer. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Bravo, ganz gutt, dass alles richteg. Weisen iech äerch Texter nach eng Kéier all sou. Ech ka se och nach eng Kéier widderhuelen. D'kuerz Box, d'Hiem, d'Box, d'Schwammbox, de Pullover, de Kostüm, d'Schong, de Reemantel, den T-Shirt, de Rack, d'Blus, Turnschlappen, wat hu mer hei, de Reemantel, d'Kap, de Paltong an d'Jupe. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.